Аштетянок течи ютась, ютыть меельце читне, меельце тевконёвтнень ветямось. Течи ульнесь карми топавтозь резолюциясь. Сантяй валстонеть. Шумбрачи, ялгат! Бурлун! Минь течи тагояк Коминь масторсо течи моли омбоце чи фурор од ломань раськеютконь финнэнь-угрань промкс и течись мельть эряви меремс течи ютась таго докладтнэ, кунсолынек доклад, неинек Коминь мазый мертяно масторонть, кельме масторонть, ней тынк марто нетяно минек удало моли пелькстамонтень анокстамо, коми мазый тейтерень анокстамо, конань лемезэ Райда. Чокшне минесник карматано содамо, кие изнясь мазый тейтерть ютксто, и арсетяно те промксось юты вадрясто и седе товгак истят промкст кармить максомо ломантнень ламо вийть. Теке марто минь зярдо тия якинек, нейсынек, эрьва раськень, эрьва республикась невтезь тесэ. И тесэ минек минек масторонть и и маласо ашти вана истямо мазый эрзянь тейтерень оршамотне. Тевана пандо, тевана кува, куда минек ялгат, тесэ эрьва кодат оршамонь пелькст, конатне эрявить эрзянь авань туртов. И башка несынек минек республикань стендэнть, конасонть картась, вана несынек Виряло Тавласо этнокудонть, конась тесэ ули, ды целанек арсетяно, бути эрьва Финнэнь-Угрань республикасо кармить истят ёвтамонь мертяно кулялопат покш, сестэ и минек масторось финнэнь-угрань седейгак карми сюпав. Минь сакшнынек Коми масторов, паро мель марто од вийть пурнынек, тындяк сакшнодо Коми, Коми масторов. Ялгат, содадо финнэнь-угрань ломантнень историяст, кортадо эсь тиринь кельсэ, кадык неть кулятне максыть пек ламо вийть од ломантнень, сестэ тынь карматадо алкуксонь финнэнь-угракс ды весе тынк эрямосонть тееви ансяк паро ладсо. Коми масторсто Эрзион ТВ. Сеньор Инсантяй, учеват Инсантяй, вастомазонок, ялгат, од куляс.